кайнатма. Яраткан яттан билген шигырыңны сөйлеп жибер әле. Рахмет бик зур, шулай сходу сразу пошло, блин. Татар телендә. Әлбәттә. Хәзер 5 секунд искә төшерәм дәйме и сөйләп бирәм. Тау башына салынгандыр безнең авыл, бер шишмә бар якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм, шуңа күрә. Нәрсәдер, нәрсәләнде? Зинхар булыш. Ә минем шигырьләр башта калмый. Мин үзем язам. Әнҗе син җырларны яттыйсың соң айса. Ә мин җырларны үзем язам, чөнки шуңалар минем истә калалар. Тукайның сүзләрен истә калдырырга җыенмыйм, ә менә үземнеке. Ни өчен? Шигырьләр язар өчен кемнеңдер шигырын истә калдырырга бик мөһим түгел дип уйлыйм мин. Чөнки син аны укыйсың, син аннан ниндидер илһам аласың үзеңә күрә, шундый ниндидер рифмаларын үзеңә карыйсың, ничек построение ул шигырьнең төзелешен карыйсың. Ритмикасын. Әнді өзің жер язған уақытта, сен әлбәтті аның қойып нендейдір ижеклерін, нендейдір шол рифмаларын, ритмикасын есіңе түшіресің де язасың, да бүтін сөзіне істе тұрған керек. Демек, сен илхамланасың болып шығай ме қолған авторлар білін? Сен қойсы авторларың яратқан алайса? Қойсыларын оқырға яратасың? Хәзер мен шигырьләр укымыйм. Мен шигырьләрне укырга ярата идем кичкенә чакта, мәктәптә укыган вакытта. Ул да булса Юнус Юсупов, Агния Барто. Мен рус телендә дә укыдым, татар телендә дә укыдым. Аннары Ләбип Лерон. Безнең авыл, вот әйе, безнең авылда бар иде язучылар, Язилә Галләмова. Алар безнең мәктәпкә киләләр иде, безнең төрле шигырь кичәләре узайды. Шул вакытта без аларның шигырьләрен яттан укып, мен хәзер истә түгел инде алар. Яттан укып сөйли идек шулай. Ертәй хәзер. Сиңа ничә яшь? Һәм кайсы авылдан син? Миңа 21 яш, мин Ольянур, һәм мин Марис Оксу авылыннан, Актаныш районы. Актаныш районыннан. Мин Актаныштан. Сыйкташлар икән. Аңлашылды. Ә ничек син шундый бу яшеңдә син укырга килдең Казанга? Юк, юк, юк. Казанга мин килдем инде артист булып, эш алып барырга, артист, блогер булып. Мин инде укуны бетердем, мин колледж бетердем. Актанышта ук. Юк. Хәзер бик авыр, беләсезме? Чөнки мен миңа хәзер ауыр, мені бүтіне бірін сөйлергә керек. Сеңа бәлкі ол түгел, ауыр түгелдер. Демек, мен Октаныш ауылында оқыдым, Октанышта, Октаныш районы, Марис Оксу ауылында оқуны бітірдім. 8-нші класта Яршалы шәһәренә көшініп кеттім, 84-нші Валия Қаш есіміндегі лицейні бітірдім. Кеттім көшініп Минзелеге, Минзеледен медицина күлетін бітірдім. Минзеледен сон кеттім көшініп Шаулыға, Шаулыда шалып бардым да, бір ел бойына поликлиникада медсестра болып, әйінді аннары Шаулыдан мен көшінерге болдым. Қозанға, Оқтанышқа дей өздім. Қозанға көшініп кеттім. Қазір мұна есе Қозанда өзімнің ижат ішімін алып барам. Әнелерім, несе өлесің сен? Медицинаға кірген бола бізді емі үшіндегі оқыт сарыф еттіп, оқшалар түлден гендірінде. Оның бұл фотерларыны олғансыздар білмейм, общежитие ешенсі білмейм. Әқан сен жерші? Білесің ма, мен әне білән енді аның турында сөйлештім. Икінші курста оқығанда, күлетте екінші курста енді оқыған уақытта оқ. Чөнки бұл менің тілек түгіл еді. Минзеле медицина училищесіне кірген уақытта мен білмейдім қоя миңа барырға, 11-ші класқа қолырға, 10-ші 11-ні бітірген ме, есе аннары енді колледжға кетірген ме, ләкен енді колледжға анысында мен білмейдірем. Өзінің тігі болашақ оқыл біләңгіне мен әнелерге еттім, айтам, яра, әйдәгіз мейтам, кеттік медицинаға кірем, әгер де керек екен, керек енді мейтам, кірем. Шойттір бір ел оқиым, ұшамай бұл миңа. Шынки мен өзім ижады кіші, анда көп ятларға керек, көп оқырға керек, анатомия, физиология, бүтіне бірін үйренесің, мен енді бір ел жыладым, екінші ел жыладым, әне менің шушы көзеш әрін көрді, болам жетер енді. Әне білен сөйләштік те енді, әне етті, ярар қызым, әйдә сен бұл колледжіні бітір, күлетіні бітір, аннары енді өзің қоя кіресің, шын қоя барасың, келе, шында барырсың, дейді. Шыма көре алар қошы түгіл, алар менің самостоятельні екенін білділер, әне мені полностью доверят етті. Ғафу етігі зинхар үшін олданып, татаршалы, русшалы етіп сөйлешкенге. Оқтанышта ешіп татар тілін софт түгіл, нәрсе болды бұл? Мен бит Оқтаныштағыны ешемедім. Мен оқыдым Мари Сұқсы мәктәбінде, мен оқыдым Татар Сұқсы мәктәбінде, мен оқыдым Қолтақ ауылы мәктәбінде, әнда Мари Шалы, русшалы оқыттылар бізіні. Мен ғымыр бойына, мен білесің мі, русша білен татарша, рус білен татар тілі арасында ешім. Шуңа көре, менің біраз бұталшы бірақ барлыға келе, ләкін татар тілін яратам. Шығырларын өзінде осан дейіп әйттейме, татар тіліндегі текстларыны. Қойан келе ол сеңа ұмына идеялар, шынки әйтшін көліне еткенде, аларда бит қотышқы шынды фикірі супер жырнығы ме, ләкен сөзлері ғоди.
Түгел, мен татар тілін яхшы білмеген кіші язған кібік, оңашылар, ғафу, мен білемісім. Сен татар тілін білмейсің? Ну, ана деп айтмейм мен. Бір жүмле де яза алмайм, бір шығырды яза алмайм. Ненде, онда қарата, мен шықланам. Сенің ана идеялары, жерларының, алар шындай жеңелгіне кіріп қола баштайым, шынан көр сен рахаттаны бейсін де, шындай енді типтағы жерларың сенің. Бұл, мен ашы, лекен мен, сен шығасың ол текстар, сен нешек ұда бересің. Бүтін текстлар менің тұрмыштан олына, тұрмыштан әрсе бұла, мен шуны башта нешіктер башымда өзімнің ұляп ерім-ерім дейінде, анара рифмаға салам. Башта нешік язайдым жерларына, мен башта жүмлелер язайдым, мен шындай өзімнің личный дневник деген сыман бір дневник олып барайдым, мен өзімнің тұрмыштан әрселер бұла, шуларын язып барайдым, шулы күлет, тәуған уақытта мен өмінде қазір дәл ол соқланып тұра. Полкада нәрсе болды, күн арасында нәрсе болды, бір ел арасында нәрсе болды, нендейдір цели, олға табатын нәрселер ішлесе, бүтін үсін ішо язып барайдым. Әнді әнәрі мен үші бүтін болған проза текстін сен нешіктір рифмаға көшіресің дейінде, ішо ішіға текст. Песлерімді. Әне үшін жеңіл, шынке бұл менің түп идея, менің жерларының ауыр етіп яссам, мені оңла бұтырмәсілерсің мағырақ. Нешіктір, ешлер үшін жеткересі келсе, бүтінде бары бір нешіктір жеңілдерек язырға керек. Ауыр етіп яссаң, сені бәл ке біркім оңлап та бітірмес. Мәселен, менім әне язды көздеріңе қорым жырын менім, ғам елғышлар жырын. Алар, бәлке сен білмейм тұрмағансың мекен, еқ мекен, аларда бары бір ойырмалық ашық көрініп тұра. Әненің текстлары бары алар нешіктір ауыррақ менікіне қорағанда, менікі жеңенеді, неге, ярым, сен мені ташладың, әненің анда көздеріңе қорым, сүйеміңді оңлый, мотор етіп яза болады. Хәм, вот мені елғышлар жырын олсақ, ол нешіктір мені екінші түрлерек бары бір ешлер білен тұңланыла, шынке ол ауыррақ язылған. Шуан көре, мен жеңіл жырларыны қазір сұңғы арада көбірек шығарыға тұрышам. Қойнатма. Достлар, барыза сәлем, бұл Қойнатма подкасты. Сіз аны еттің ұлыйсіз, е, қорыйсіз, біз аны бұлдыра біз Yummy Music лейблы қам болғар радиосы білен бірлікті. Шоқыра біз подкастқа сәлетлі белгілі шәқістеріні бізді қонақта бүгін Олия Нур. Сәлем-сәлем барығызға да. Олия есімің Нур бұл құшылған деп псевдоним варианты емі. Қойын барға келді ол Нур? Әнемінің фамилиясы Нуриева. Олар әбікей бабықайалар да Нуриева фамилиясын бірттілер. Шыны ол бара башылағандағына әлі мен инста Олия едім. Олар енді мәйтем, ойлап ұтырамда мәйтем, әлі нәрсе бетен, неше енді инста Олия, мәй рекламиру өйтіп керем үшті әлі. Олар шуай үстел ұртында отырдым, қомында істе, әлі кен істе түгіл кім білен, ол бенен отырдым үстел құршында. Ойлап ұтырам мәйтем, вот инста Олия, еу енді ұшамай Олия, Олия Нур мәйтем, Нур, мәне Нур зы бұл шит бетенде, мотор тұңланыла. Шуа көрі Нур болдым, хам шуай құйош Нуры бұл бет, өзі бір мотор болып көріне мені. Менің ойлауымша. Яқшы, мен айдашы, Олия Нур. Мені үнседес келгені, біздің бүгінгі тема үйімі поток. Поток, та болу. Неше бұлам кен ол татарша? Езімде, тошқында болу. Оғым. Оғым? Оғымда болу. Поток, оғымда болу. Мені шыл темада сеші сеге. Несеге? Шынки сен шыннан да сезесің кібік оғымны, Хәм ол ағымға сен берішмеше, керек екен видео түшірге сәйір ауыз ашып тұратырған видео түшірем. Керек екен мұнышы, үшілейм. Нәй шының дей кібік тұйыла мен асен. Сен әйтен біт, әлің еткен екен күлігетінде бітір аннан сың қойап дейсің. Әйде оқу бітірем. Мені оңлайсың, мені шыңды оғымда ештіран кішіге ұшағансың сен. Шыңа күрі бұл темінің сөйлап олыға бұлдым. Мен дұрыс ұққығамын мен сенің характерің шынан да шыңды емесе? Бәлке шынан да шыңдайдар тұрмышшынық, менің әгерде тұрмышшынық орасаң, шуай көрінесім ақ. Мен ғымымен берішіге әратмейм, әгерде менің нендейдар мақсат қойылған екен, мен ол мақсатқа табатын, алға табатын барам, бір нәрсеге де қорам іше, кім нәрсегіне етмесін. Әлбәтті оқытында мен біраз жылап, олам бір оқытында біраз зорланып, олам мәйтем, неге мен алай деп әйттелер. Ләкен шыма да қорамастан, мен әрі жинам да, қам алға табатын барам. Нәрсе айтылар? Ну, нәрсе айтылар, ну, конкретный етіп қазір нәрсе деп айтым. Ну, бір топқыр болды енді ол, бір-екі топқыр болғандыр. Менің алай бек көп хейтерлар ек, мен қазір мұнда айтып отыралмай, мені мені хейтерлары беж айтылар деп. Болин қытышқыш деп. Болин қытышқыш, айы. Еуғанда ебір еуқ, қой вақыт қына ВКонтакте группаларында язып ауларында әбі опалар. Бұл әрсе бұл жарлы білмей тұрған қыз, неге мұны вапше сәхінеге шығаралар? А ВКонтакте аудитория әзеккен осалыларақ, сезесің маңы? Әй, әй, көпке осалыларақ. Әй, бұл қызық. Шынды қайлар бұл ұштыра, әлекен нәрсе енді. Ғыммен проблемалар дегеннен алар, проблем ол қар кішінің тұрмышында бола. Менің тұрмышта ашылай үшірай. Әлі қозанға көшіну ол бет бір ішкіне. Қозанға көшінге іш квартиры тобырға, квартирда ешерге, нәрсегедір ешерге, нәрсегедір түлеп ешерге, нәрсегедір ошарға ешерге. Ғыммен
түрлік, не, бүтін болған кішілердің проблемалары, алар мен ада қос, шулай ол. Хам аларыны бары-бары нешіктір ішкәртіп мүйтінде решайте етіп, нешік бола решайте етіп мүне. Мысалы, көп топқыр бүгін үшінде сұралар берешек, мен проверка татарского языка, лейлер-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 лер
проблемаларны шешерге. Мен түрлі кішілер неде проблемалар шешелер, мен де шул проблемалар білен ешейм, хамаларын ғамыр бойына өзімнің шешем. Син қазіргі вақытта Қозанда, бізге енді мен Қозандыларға, біз әлбетте Қозанда бик ос. Чөнки Қозанға бүтін күші көшіп келеді. Казань резиновая деділер мен ғабірсінде. Біз сізге әлбетте бик шот, лекен шын көңілден төгіл. Ерейсің онда. Пассивная агрессия, ты баталам. Йоқ, шына бөліне отырасың, қойсыздыр ұшырашылар дайымы, Қозандылар екі күші бұларға мүмкін. Меден бұлар қойан кебіштерсің бүдін. Но без куб, без шинанда куб. Келешілер, кетешілер алар шинанда куб. А сен ауға кетесің келе ме қоядыр? Санкт-Петербург, Мәскеу деген жерлерге, ендер шынды ойларын. Урыс жазасын бүт жерларыны бары бір, нендер үміт білен нәрсегедір. Нендей үмітлер сенің ме? Урыс жазарларын қорада. Олдағы иларыны менің бар еді ойлар көшініп кетірген Мәскеуге. Санкт-Петербургны мен қорамадым да, шынки Санкт-Петербург ұлғымы мен менім ойлауымша ол Қозанға нешік тұрашаған. Мен анда болдым бірнеше топпар. Менім шын бек ислер туды Санкт-Петербургға барғаш. Мәскеу ісі, ол мен анешік тұр бек зұр болып көрінді. Мен анда бір топқырғына болдым. Бәлкі екінші, үшінші топқыр барғашты, мен анда бір анешік екінші түрлі воспринимати тұрмын енді ғауфу етігі комфортно. Я шарга биграхат. Нам да синим урном да шакуру траганиме, хам обрнше рэп жерларым на динди, язгани мурус триндеди. А нас он лабж бердин ди, ну кем кирего, не аудитория рус аудитория си алар зур зур бусада име, лекин шул вакта жерчлар да рэперлар да кубрек име, анда ян шарп шарга аурак буп тидорам кин. Эманда татар тринде синжерлисом да, биз шуга куп тугур. Поддержка барыбір, яратушылар, тұңлаушылар, алар Татарстан ішінде, татар тілінде жырларының тұңлаушылар, алар көпке көбірек. Рус тіліне қарата әлбетті, мен әні көрем қазіргі уақытта, мен рус тілінде жырлар шығарам, русшалы, татаршалы жырлар шығарам, алардың тұңлаушылары озырақ. Лекін, мені бошта сүйленген сөзге қойтабыз, менің мақсат бар. Мақсат бар татар тілін рус аудиториясына да шығарыға, хамен мақсатқа әлігі уақытта барам. Мен білмем нәрсе болашағында 5 жылдан сын, мен білмем нәрсе болашақ 10 жылдан сын, лекін мен қазіргі ішлеген ішлерін алып барам, хамен ішетем. Әсіне жерші боларақ, өзің бошап жібердің мәй, екі сен енді ең боштан ұқтаптың өзің әнді продюсерін үшін, неше бошағын кетті ол сенің, Юлан? Жерші боларақ, кішкіне шоқтан ұқ, мен жырлы едім, лекін менің профессионал образование ек. Мен де әбілер яза ішін ВКонтакте да, ұмашылай енді. Әбілер енді әйттілер өйтесі сізілерін. Профессионал образование ек, менің шуңа көрі, бір кішкіне шоқта мен шуға жырлап ердім, түгіреклерге үрмедім, хатта әне қой уақыт тегі сәхнеге шығарып жібірейді, қызым әйді бұл конкурста қотнашып қора, тегісінде қотнашып қора ярар. Шуға айтып, яратып, өстім де енді жырларын. 8-9 класта шауылыға көшініп кеткештін, анда бүтін зұр шәхәр, мен біраз ғына я болдым. Жырларын жырламай башладым, қойғым мен шығышлар ясамадым. Анар енді кетті медицина күлеті, анда да жырлар біраз, нашылай мен шататсы етіп бердім біраз ғына дүния бойлап. Анар мен зерге көшінгештім, 1-2 курс өткештім, мен бары нешіктер сәхнеге шыға башладым. Анда есе таптым Ленар обыны, отчествосын қызғанышқа қоршы істетті, тұтмайым, білмейм. Ленар обы, ол мен зерде тамада болып ерей, түрлі кешелер олып бара, шығышлар ясы, өзінің тауышы сонды ғаштай бек матур. Хамыл мен айтты ол ейді, менің білен тұйларға, туған күндерге шығып қор әлі сен дейді. Ешкітір шылай тонышып, сүйлешіп кеттік де, хам мен тұйларға шыға башладым аның білен, собан тұйларға, собан тұйларда ері башладым. Ол уақытта ол мен ешкітір мен шылай менға поддержка берді, хам бек те болышты ол уақытта шылай сәхнеге мініп кетірге, кішкенегіне одымлар білен. Анара енді кетті менің өзімнің жырлар. Социаль шелтерлерді, гитарыға каверлар яздыру. Ярар, аңсы бір халанда коментарилар кетті, емішті мені, молодец, бұлдырасың, айде, фәрин, девомит. Меңа бұл әлбетті бік көп үлхам берді.
Девам иттем, андар инде өзімнің жырлар кете башлады, гитарда ойнай башлады. Унерға үйрендім бит инде. Нендедір күйлер, сөзлер келе башлады. Мен шығырлар кішкене шақтада яза едім. Лекен олар шынды жиңілгіне бала шаға яза тұрған шығырлар еді. Нендедір сөздер келе башлады башқа. Шылай тұрып гитарда ойнай ойнай сәхнеге шығып кеттім. Таптым, инде медицина күлетін бітіргештін. Таптым Inside Люди, продюсерлік өзегін. Мен анда резиденстуда тұрам, қазір Йоршалы шахарында. Таптым шыл Inside Люди, продюсерлық өзегін. Анда блогер бұл арақ мен іш алып бара башладым. Хамінде блогер болып іш алып бара башлағаштын, мен андап кетті бізім квартирниклар. Өзі біз ойлап таптық шындай формат квартирниклар. Алар әлбетті алар әлікті болғанлар бетінде. Лекен мұнда енді біз блогерларыны жиып, шулай анары өзі бізнің студияға қонақларыны жиып, шындай атмосферный ғына бір ұтырулар башладық. Анары, инсайт людиға шоқлы нәрсе болды. Мен татарша сөйлешем фестивалі. Бұл мені құтқарушы фестиваль болды, нендедір шыратта. 2020-21 елмі башта мен анда шығыш ясап қорадым, конкурста қотнашып қорадым, ләкі мен анда ұзмадым, жеңіп болмады. Балалар жей алмадын сен деймі? Әйе, балалар жей болмады. Екінші елні жейдім, не хайет Қозанға келдім. Әуіл уақытта мен Қозанда бекеш болмайдыр ем. Келдім Қозанға, зор шахар, шондай мотор барысы да, бауымыны да шығыш ясадым. Мен әу бәқіт еді менім үшін өз уақытында. Шой шығыш ясадым, анар Илья Сабай көріп алды менім жырлар яза білгенімні. Олай тәйде яздырып қорек бір жерде. Обы дейсін сен кішілерге еме, опа дейсін. Шондай сейір, біздің татарларда шондай бір бар. Кеше де мені құдайым. Көптен туған туған күн болды мені еме. Емені құтлый қолығы еме, Лейлі опа деп. Мен сүгіне сікіле. Кім меніңа қоратта опа деймін? Мен сені опа деймін, мен сені әйлі күні деймін. Яры, шынкі мені үш қарып ке жіберірім. Шынкі мені, шынды олардан мен шу опа сөзіне жіберірім. Мені еш масам. Оның шынан туғанға ғана опа деп әйтіп бұла деп өлейім мен шуады фикір етім. Біз әлбәтті гимназияда шуай ұқытшыларға айтадырек. Дезіде опа, зоя опа. Неге шуай бейткен біз бізді, неше бізді үйретмегендер? Білмей, ол нешік түрмінен ситуациядан қорап. Мен өзім ол боласы боларақ, олда ұқығанда біз бүтін ұқытшыларға өзің әйтмешілі мені опа обы деп еледірек. Кеттім анары көшініп шахарға мен айтылар, нендей опа обы, аузың ұжым, отчество бар менім, отчество білен үндәш дейділер. Ярар, анда отчество білен үндәшіп үйрендім. Анары медицинада тоже отчество білен үндәштім. Бүтін үсін өді. Бары бір мен әл қонға сіңген болашақта, қонда қолы ол. Мен кімге нендедір, кім мен ашылай зұррақ болып көріне өз бақытында, кімге менің нық зұр уважение барлыққа келе, мен аларың бүтін үсін өді опа обы деймін. Мәселе менің опаға, зұр опаға емін бір туған, аңа 27 еш, ләкен мен аңа ойгіл опа деп ерейм. Аңнан зұррақ Илнарға, мәселен, Илнарға мен айтам Илнар. Обы деймін мен аңа. Ол мен аңа досым ап. Мен білесім, түрлі шырақта түрлі ше. Кімге неші келешем? Шырақта сен Ильяс обыны? Ильяс обы, мен енді кеттім мұнда қасилеп. Ильяс обыны шыраттым, Ильяс обы айтты, әйдә жүр яздырып қорейбіз дейді. Бірінші жүр көзеріңе қорейміні яздырдық біз мұның білен. Мен абы бікті ашады, енді аңнар Ильяс обы яме білен іш алып бара башладым. Хәм түрлі сәхнеде шығышлар, ол тігі елға бір екі тапқыр болса да, мен абары бір недедір бәқіт алып келейді өз уақытында, эндорфин берейді, адреналин, эндорфин. Анар енді шуай сәхнеге шығара башылағаштын, мен абы ұшап кетті де, шуай мен сәхнеге әніп кеттім. Ильяс бен үшілеу ол нешік? Нешік етіяны, профессионал яқтан шығаны, бейелеу? Бәйелейсің, сүйлеп жіпер әлі, нендер инсайдерс кейверлер үшін қызық. Ильяс обы білен үшіләу, мен әбікті ашы үшін ке... Таған нәрсе айты сен үшін, әлбетті. Әлбетті, мен башқа сіз айта алмайым. Ильяс обы білен үшіләу, мен әбікті ашы знак помощи. Йоқ, шынан да бікті комфортны аның білен үштерге. Лекін, мен қой уақыт, мен әнді біраз ғына оңлап бітірмейм. Шынке, ол эмоцияларын көрсетті тұрған күші түгіл. Ол мен әнің сдержаны. Ол ғымы мен бүді бүтін, менің ойлауымша ол бүтін ир атларға да қоас нендейдер бір көрінеш, ол эмоциясыз болу. Мәселен, қызлар алар әгер де, вау, шеп, әйде, шле дейсәлер, ир атлар алар обычны нешіктір, екінші түрлі қорилар да, и хам алар алардан максимум сен іштесің. Әйбәт, әйбәт, әйбәт. Әуіл басторг болар. Бұл супер ана. Шар шарға мен амайым е? Ол әйбәт дейді. Әйе. Хәм жырны яздырған уақытта да сен босасың микрофон яны. Ильяс абы, әйдегіз мен әбілай іштеп қорыға әлі. Әйбәт бетінді мәйтем. Ну, нормально жыз, учит мәйтем. Әйбәт бетінді. Ол айта. Нормально, нормально, әйбәт. Давай, яз Усал бұл алам кен, мен аны ғымырды да көрген, аны шығарып болмай, мен өз
бұл состояние шығарып, шуғады гіл не 0% та бұл, сын енді кіші еме? Бәлкі біз аны білі білдірмей біздір. Бәлкі аның тажы скелетіп шығап. Шынгі Ильнар Фатихов мен айткен, біз аны білі бәңгі спорлашқанымыз, толашқанымыз бар. Яр еді сен аны білмейсің де. Маған көрі шынды мәмінті білдіраған мүмкен. Білмей, мен ашырға бікті комфортна, бікті яқшы. Әйбәт кәне шығып барабыз. Шынан да Ильяс Бойлыққа келгешін сен тұрмышында, сен сетінеге шыға башадың, сені әтәрі ол продюсер болара? Ол, қазіргі уақытта ол әкірілі біз аның білен ол продюсер боларақ, мен енді артист боларақ, мен ашылай іш алып барабыз біргелеп. Дұслар, әлі яры сіз бар. Біз бірге сізнің білен қойнатма подкастын үшілі олабыз бейді. Білесіз ме, сіз бізге ердем ете оласыз. Бұл милли тоттар тіліндегі болған подкастыны болдырыр үшін. Сылтама аша ұздығыз, хәм бізнің бұстыға язылығыз. Мәдді яқтан бізге ердем етігіз. Рәхмет. Қойнатма. Өқша кетіреме, сен әміне бұл сәхнеге шығулар? Сен тағында туйларда жырлап үресің мәр? Нен дейсен, қойан ұқша аласың? Я блогерліктан келемі. Сен нәрсе, білән, яшейсің. Әйе. Менім әнеге оғылда опалар сұрау менелер, сенің қызың қой ашылысың. Әне айта медаларға нәрсе деп жауап берейім. Сен трудовой ғанына қоя болса, тұғынды. Пенсия керек, пенсия ең шынанда. Трудовой менің әлігі уақытта ета. Мен самозанятый блогер боларақ закреплена, іш алып барам. Хам шулайық стримнар, мен қазір TikTok платформасында стримнар алып барам. TikTok жоқ бейді бізді қазір сейді, қанчы сенлегесін бәсейді? Мен аның өзім шауашам. Аның өзін ошатырған ысылар бар қазірінде, симкін олығы мен әрсендер шырға. Стримнада сен ұлтырасын, әсе шіліп, сүйлеп ұлтырасын? Мен да гитарада ойнайым, жырлар жырлайым, недедір жырларын құшып қойам да фонда, сүйлешіп ұлтырам кішілер білен. Әлбетте сен аңда өзіңе дұслар табасың да, ол дұслар сен аңшықтыр, фанатлар табасың өзіңе, ол фанатлар сен айында жіберелер оқша. Но аңда енді оқша түгіл, подарықлар болып етіп жіберелер де, ол подарықлар көшелер оқшаға. Шо, аңсы екінші сол, үшінші сол шығышлар. Түрлі шығышлар менің ашылай қазір финансияқтан болышалар. Түге елға қорағанда, бұйыл менің шығышлар көпке көбірек. Хам мені бұл бікті сейіндір әшінанда. Әлбетті. Шынанда сен бізінде ижады кіші болғашын, сәтінеге шығасын келі, білгілі боласын келі әлбетті, дүріндейме. Сен қазір интервьюлар олар, сен подкастларға шоқыралар, әндер фотосессиялар ясыйлар. Бізді шын күміл Алар әз бейді, тотар тілін білген тим болы. Шоңа көре біз енді шылық бүрі күшілеріне қоядыр шылай тірей-тірей-тірей. Әлбетті, мен қазір нешіктір мұна шы, өзің етмішілі қозан тусовқысы бар мұна мұндайым, қозан тусовқысы нешіктір шылай өтірері мұна етсәң. Хам шыл тусовқыға нешіктір кіріп кетесі келе, бары бір анда да нәрседір ішілесі келе. Неде тусовқы? Я мен мюзик. Мен әлі мұнда келгенше, қозанға келгештін де әлі бік білі бітірмейдім кішілеріні. Мен аны өзім шылай тусовқы деп атым енді, білмейм кішілер нешек етедір аны. Менім үшін ол нендедір мұна ойырым бір тусовқы. Әлге мұна сүйлелер, біз екінші яқтан келіп, бізді көзеткен кіші, бізді бетен, менде тусовқа кіремі ме, ұқыма? Кіресім. Сендер шында. Сүйлелер, нешек ол сенің көзіңнен біз қарашымын? Мұна мен келген кіші боларақ, қозанға келіп тұқтыған кіші боларақ, меңа комфортна деп әйте олам, шынки мен әйте олмайым, нейдір ойырым кішілеріні ойырып, нәрседір мұна бұл меңа шауымы деп әйте олмайым, шынки мұнда кішілер шылық әтілік, особенно мұна біздің творческий тусовка дайымы, алар шынды йоқты, шынды ошық езілі бүтінісі де әйде мұны шәп қорейбіз, әйде бұл әйшеп қорейбіз, видео өшіріп қорейбіз, жүр яздырып қорейбіз, әйде подкастқа шоқырдылар, аңсыда ебет оқшы. Білмейм, меңа рәхат, мен әйті алмайым, меңа нашар дейіп. Бар бір бірі ұл тусовқыда, бар бір нендер сәйір кішілерде болырға мүмкен, кімдір сен әмінегі бірінші көруде ұшам оған болырға мүмкен, аңды моментлар бар еймі? Әлігі уақытта еу. Мен әлі қозында бір ғына ел ешім. Шыңа көрі бек білі бұтырмейм кімнің ненде екенін, бәлікі бүтінісінде түгіл, қой бір кішілерің бәлікі бардыранда скелетіп шкафуыры шайтмышлей. Қазіргі уақытта мен айта алмайым, онды кішілер еу менің үшін. Нә бұл бір елда сен бұл тусовқаға әлігіп, кімдір сен Ильястан қола қол сұзды мы ердем қолы мұна, нендері үш бойынша мұна, сен етесің, әді бірге видео түшірек, әді бірге жерде азық әкім болды ол мұна, кімнің есімдеріне айтып тәсілмейм? Так, қозанда бір ел ішінде, Ауыр сұраулар береміз айын. Бек ауыр сұраулар таске. Еске түрі керек. Мұна Шейх Разифу, бұдың күшімен жырламаған кіші біле қолмады. Сені бе жырладым? Йоқ әлі, йоқ. Лекен ол меніңа бірсінде бірге шығыш ясаған уақытта, сәхіне артында отырғанда ол меніңа айты, ол еде мұна шығыш жырын ішіліп қорыға әлі. Елге Шейх Разиф дегенін ол да бек
көп түрлі инсайтлар аның білен оласың өзіңе. Біз аның білеміне бір диалог ішіндегіне бірнеше түрлі, ижат бойынша түрлі темалар абсудит еттік. Шолай оқыл мен ажырда тәғдім етті әйде әйгірет. Әйде әді ездіріп қарай қалай дей. Шыма көре бек оқылы, өзінше нешек түр бұлышқан сымақ болды ол меніңа. Шынки мен өзім үшін көп түрлі фикірлер алдым ондан. Мен шыма айтасым келеріне, біздің үнемінде ешегенде, шынан да сен оғымға потокқа әлексең, бір потокқа. Толашмасаң, кішілікті болсаң, сәлетлі, қам тұрыш болсаң, сәлетті керек мейхатті. Тұрыш болсаң, сәлетті керек мейхатті меніңа көрсетті. Жыр яза білу керек ме? Хам жырлау білу керек ме? Өзіме көрсетейін айды. Сәлетті болу керек ме? Сен тұрыш болсаң шыннан да. Хайым білесің ме? Дисциплин деген бір бұлға тиеш. Болса, сен ол оғым сені тұтып ола да, сен шыл оғым білен рәхәтленіп кетесің. Ишыл барасың. Ишыл барасың. Шыннан да шылай. Сен мені қазіргі уақытта қойсы жыршыны қорап, ол етесі мені анын кіп болыр ем мен деп. Мен түрлі жыр тыңлайым. Сұңғы арада мен ғымымен жырлар тыңлайым, мен әшінді классик жырлар. Анда гитары ғана мелодиясы, пианино мелодиясы, я бірер ирландская музыка, анда бір сөзсіз жырлар тыңларға айратам. Шынке алар мені тұрмышта болған барлық, мен әшінші движухалардан алар мені тұнышландыра алар нешектір. Ғымымен айткенде бар жыршылар, кімнің жырлары мен объекті ашы, ол да болса, татаршылардан, татарлардан олсақ. Елсе Бадырдинова, Ильхам Шакиров, нан қой уақыт жырларын тыңлап олам. Елсе Бадырдинова, Ильхам Шакиров. Қарар. Главное, что олар татар тілінде язалар, екселе. Ансын, татарстанда олар. Марат Ерулинен де, әлбетті, ансын, енді дұстар білен тыңлай біз Марат Ерулинені. Оларының жырлары үші, Салават Фатхадзинов. Айтам бек, мені жырлар тұңлау, ол варьируется, мені үстен алып, осқа қадар, мені мұндай волналар білен, дұлқынлар білен. Демек, сен өзінің аудиторияны мәшіннен оңлайсың ұлтыға, 10-нан алып, 16-ға қаттек болған болалар. Ешірек мұта? Йоқ. 18 жаштан алып, 35 жашқа шақылатын ғаушылар. Шынке ол бұалар, ұтыралар әйелерінің... Шуға көре ол шулай. Бәлкі, андай варианта болырға мүмкін. Сұңға арада бұалар барлыға келе башылады. Тұңлаушылар, әмені бұл бікті сейіндірі. Сәлет движениесіне кіріп кеттім. Бұйылыны бірінші топқыр не қайет. Сен сәлетті өзің көлікмейін бола бұларақ? Ғымымен бір қошында болған ек менім сәлетті. Мен сәлетті мұнға ғашында шолай. Мұнда Gucci flip-flop. Жыр бұлырға тиешейді мұнда қапставқа. Мен өзім сәлетті екен бейт, сәлеттің болмаға көре. Әті уақытта түлерге ярамайдыры сәлетке кірірге. Ол бұшқайды әлігей ме? Әті түлеп мені кіртті шында. Бұл болада болсын енді анда дейп, оңлайсың ол. Бұл бетенің сөйлешірге сәлет, кіші білен коммуникация бұстайын. Уақытта мен анды болмады менің анда ивер, 9-ші класта. Мен сөйлешірге де құрқа дыремінен байты күшіден. Бары бір сәлет сен әнішіктір болушты бетенде, оқшы бетенде шуай жібергенлері. Мен өзім сұрап ердім, бітім сынып ташылай кірелер емес, шында жүрейдер. Мен юқ, бір ел болмады екінші. Мен шоқырған күші юғанда, мен сәлетсіз, әйтен бет сәлетсіз, әйті түледі шында қатырдым. Мен шоқырдылар, лекен менің әйті білен еттілер, шуын қадар оқша мүне, түрей біз мүне анда қайды. Бұлырға тиішілер. Бары бір сәлет, ол бек еқші балалар үшін келешекке бек еқші етергеш, келешек білімдерге. Сен үшінде шоқырылдың, қам жер жазды ғызым сұптан Малси білін. Өзді ғызмы жер? Йоқ. Малси білін әлі жер езмадық. Ну, біз ездірдік бір жер, лекен біз әлі аны шығармадық. Хам біз әні сәлет үшін езмадық, біз әні ғымымен екінші бір кеше үшін езған едік. Құрынлап, әкінгіне бірінші білікегіне одымнар білен, олға табатын Илгиз білен де болашақ, Малси білен де болашақ, бүтінісі білен де жүр жазашақ біз. Білесі мен сен сұраған ем, неге сен қойсы жерчілер сен ашы деп. Күттен түгіліне Илмира Калимулина бітінде еме, қам Дина Гариповалар, жеңділер бітінде Голыста еме, қам мен Динені көрмей башладым. Бір мезгіл. Менім үшін дине ол мұны біздің Адель бұлырға мүмкіндік, шынды күшті тауышылы, қамты күшті харизмалы қыбек қызыйды. Қазір ол үйоқ, менім түйін дұз қыздарым әте ол бар, сен көрмесіңгіне, шынки ол қазір жерлап бері, Кремльдегі күшілер үшін, нендер шынды. Эльмира Калимулин ол әзірекін оңына балды бар шақси бренд деген әйбірлеріне еме. Өзінің шул қойады тусовқыларда ерірге керейген оңлап алды да, ғам ол мәшіннан да мені мен әнші ұшы елдіз болу.
бұл елдозлығын шылай шылей. Міне. Бірінші орыны жеңмеген қазы, еме? Бірінші орыны дене жеңді. Илмир, менім үшін қазіргі уақытта, ол көпке отышылырақ карьера сетіран көпті ела меңа. Бәлкі мен ұлышандыр. Аларының тауышылары, ікісінің де тауышылары ішінен де күшілі, ікісінің де жырларын ешіткен бар, жырлағанларын ешіткенім бар. Ішінен де күші тауышылы шәхісілер, алардан өрнек оларға керек, әлбәтті. Нәрсе деп айтайын менде, ол бит бірінші орын алдың да сахнаға мініп, жұлдыз болдың деген сөз түгіл бит енді, аны бүтінісі де біле, қазіргі уақытта особенно. Бар оқыған кішілер, күлетлеріні бітірген, колледж, университет, магистратуру бітірген кішілер бар, алар кетелер магазинға ішілерге сатушы болып, алар сахнаға мінмейлер, аларға ол керек меларынан туялар, түрлі күші, түрлі-түрліше. Кімніңдір бар мақсат сахнада жырлап еру, попсовый жырлар, кімніңдір мақсат бар рок жырларға, кімніңдір мақсат бар шын әбей бабайлар яртатырған, зор опа бабайлар яртатырған жырларына шындай мотор тауыш білен. Түрлі күшінің түрлі мақсат, шуңа көре түрлі күші түрліше фикірлі менің ойлауымша. Яғни, әлбетте, жоқ, бәлкі ішінен ең мүхімі ол бақытлы болсын. Бақытлы екен, мен қой, әлбетте, біріншіде айта аламын, қой, алдан сен дене, неге сен техника білмейсің, жүлдерімнен сен. Чүнкі мен жырлай білген болсам, мен ғой айтамын, жырлай білген болсам, мен сахнадан түшмесем. Ансабитан, өзі бір рахат, сен сахнаға мінесің, сен кішілер солай қорай, әгер далар сенің жырларыңның сөзлерін білсе, бұл мені, білмейм, адреналиннің ең биік точкасы, нұқтасы деп ойлаймын. Оқшыла керек түгілейм, шулғына мен? Керек мей, бір нәрсе де керек мей. Тыңласынлар зинхар үшін, білсінлер жырларыны зинхар үшін, алар өзлеріне нендейдір инсайт алсынлар, білім алсынлар, ладно, білім болмасын, енді шорт сіне, может, білім бере алмаймдыр мен оларға. Бірақ олар үшін бұл нендейдір успокоение деп айтайм, тынышлану ысылы болсын. Чүнкі мен бірнеше кіші жазғаным да бар, Олия, сенің жырларың мен ғанешіктер тынышланырға, нашар ойлардан орындырға бұлыштылар деп. Сен блогер бұларға білесің бітенде, сен айоса екен, екші коментарий кіші емі, демек бір 10-100 кіші шул фикір бән еші, лекен езмей, чүнкі нашар әйбірін езірға жүйінгедірек. Шарлай білмейсің, сәлетсіз. Яқшы бір язу ол көпке, мен шыннан да мен көптен түгіліне өзіме оңладым аны еме, хәм книг жалобы предложение гүл сұрым. Мен айтам, әрімі мен сізге язам яқшы бір. Вау, вау. Шынки шыннан да, но шарны мен секундында язам. Мен шындай бет, шындай ұсал бет мен. Немрес клетлар ашыла башлады. Автобуста барабыз, еме автобуста мен түләуілі ұрынылы билет олдым еме онлайн. Келдім еме, ихам ол автобуста анды система юы екен. Мен ішіліп, түлеп олам өзіме ұрын, мұне, еме? Емені тұрғыз олар. Мен бұл шоңмай. Оңлы менде әнді әбей деп еме, мен оңы оңдайым. Ал әбейлер кірділер әнді, көп әбейлер. Біз оңы қойдар Оқсубайға барадық мүшінде. Йоп, но олар түлемеген, хам кондуктора оқшанат қолына береддер. Оңлайсың ма? Мен әнді систем, мен шында ебірін ярадмын. Емен босқан кедіш. Бұтын әбейлеріні сүреп түшіріп. Әйе, транспортный компанияға язам тотарша ход. Біріншіден тотарша бұсын әлі бұлар. Оңғайлар мұйық мансаларының үші. Икі тілді языға керек біздің шоңқырай. Біз Тотарстанда әлбәтті. Хайым, шолай деп мен аларға еме яздым. Шолай язу жеңілірек. Шынгі нашарыны секундында Илхам келен ошарға, мен әмесірін. Бәкін мен етем, мен өзімді оңылым, мен блогер боларақ, оңылым екші әйбірдер нешік кет Илхамландыра. Шыма күрі ұл вариантын да көріге керек. Шыма күрі мен етем, бетіне Хаммерек қозанының аккаунтарына мен езілген. Хам ешірақ өзірға тұрышам, екші комментарийлеріні де. Әлбәтті, нендеген организация болмасын, нендеген блогер, жыршы, артист болмасын, аларға әгер да шында екші комментарийлер келе екен, ол шынан да олға табатын өтергеш. Яңа мотивация менің ойлауымша. Мен өзім де қазіргі уақытта блогер боларақ оңлайым, әгер де мен аязалар екен, мен көрем нешіктір пример олам олардан, тәжірибе олам, хам шулай түрлі кішілерге қой уақыт язам екші комментарийлар мәселенді. Сен күлмегің шындай мотор. Сен кішіге бір комментарий язасың, ал оланың күні бойына настроениесі мотор болып беруге мүмкін. Анар енді екші болып беруге мүмкін. Шынат, бұл интернеттағына әлейме, бәлкі тұрмышта да кімгедір шай айтып кетерге, мен оқыптан түрлі комментарий, сіздің шындай мотор сумкаңыз дей. Уай, шынды рәқат болып кетті. Е, мен ішінанда алай етерге яратам. Мен ғымын кішілер білен яратам сөйлесуге орамда. Тонышмыман? Тонышмыман кішілер білен. Е, менің танышылар, менің дұслар, алар қорап тұралар, қой уақыт шуай, ол ежеттер енді. Мен тегін лифт табырғанда сөйлесу башының әбей бабайлар білен білмейм онда. Е, small talk, е, ішінанда кішкене қысқағына бір сөйлесу, магазинарда сөйлесіп кетем онда білмейм, мен ғашу мен ғашу кішілер білен сөйлесуге, түрлі кішіден нендейдір яңалықлар ештірге. Энергамен болып шығайын, энергамен. Мен андай біріні
бүтүнлөй яратмайм. Мен үчүн small talk ул мына керек мегән әйбергә энергия битерми. Ул кешене тен белмәячәкмен, күрмәячәкмен. Нигә мен аңа үземне энергиямне бирәм? Мен монда килгәндә дә команда җыела, бер-берсе оралаша, мин нәбай урындыкка утырам да, мин мисешергә кеш юк. Мен үземне мен төрле калдырырга кирәк. Төрле вакытта шуларга фойтинне перебила. Төрле вакытта минем төрлечә, мәсәлән, көн аралаш, көн арасында, көн буена, минем әгәр дә бер эшендә булмаса, мин әлбәттә анда магазинга бардым, анда нидер яңа әйберләр аларга анда белмим, анда мин әлбәттә сөйләшәм. Әгәр дә минем чыгыш, ул да чыгыш буласы икән, яисә менә шулай ук интервьюга утырдыга имес синең белән, мин тоже тегә бик күп сөйләшә торган кеше түгел, анда ишракларда мин кеше белән гомумән әле буен үзеннең егеткәне яздым. Айдарым әйтәм, әйдә без синең белән сөйләшәбез әйтәм. Киләсе вакытка минем чыгышлар алдыннан, минем интервьюлар алдыннан зинһар өчен әйдә без әзрәк сөйләшик, әйтәм, ну, чем обычно. Азрак сөйләшсәк миңа лай комфортно, чөнки миңа барыбер үзеннең башында ниндидер уйларны җыярга кирәк, ниндидер хис-кичерешләрне үзеннең эчемдә шулай булгатырга кирәк, үз эчемдә булырга кирәк. Менә синең сымаграк миңа да шулай. Әгәр дә берәр съемка булса, чыгыш булса, миңа шулай җиңелрәк. Айдар дидең, Айдар ул нинди сферадан синең тормышыңа килеп дәкте? Каян таныштырсаң? Элек дип әйтәм инде 2004-2005 еллар микән? Ул вакытта ул җырлар яза иде, җырлар чыгара иде шулай ук. Мин татарча сөйләшәм дә, чыгышлар яза иде, аның үзенең фанаткалары бар иде. Инде аны Егор Крид үзенә кертте, Макс Корж үзенә кертте. Ул бик популяр егет иде үз вакытында, Татарстан эчендә. Тоже шулай, татар движухасында йөрде ул. Инде аннары ул бераз гына китеп алды, үзенең хәлләрен буенча ул китте, шуша чыгышларын. Хәзер инде ул кабаттан янәдән без йөри башлагачтан кайта башлады. Ул менә шул җыр сферасына миңа килеп эләкте, мин аны шулай күреп алдым да, һәм миңа ул вакытта ничә 13 яшь булдым икән. Сала утырам башында. Әйе, мин аңа язам ВКонтакте дәм әйтәм. Ә син җырларны үзең язасың мы әйтәм, яисә сиңа берәр сөй язам мы әйтәм, бу әйтә, үзем язам. Әйтә, миңа да берәр җыр җырлар. Мин 13 яшьлек бала, акылсыз тоттым да яздым аңа. Ул миңа нәрсә яз... ул миңа язган. Минем группага подпишись дип җибәргән инде бу. Ну, любой блогер сымак, бу теге темадан китеп, үзенекен такылдаган. Шулай итеп шунда таныштык, аннары инде мин үзем җырлар яза башладым. Айдар белән аннары ничектер күрештек, кавер бергә яздырдык. Кавер яздырганнан соң, ну, ешрак күрешә башладык, ешрак, чаще, ешрак. Әйе. Қосанда бергә яшисең инде. Әйе. Монда сорауларсыз. Комментарийлар. Монда комментарийлар язып тормыйбыз, әйтә тормыйбыз. Аңлашылды. Әйдә, без синең белән иҗади кеше булганга күрә, синең фильмографияң да кызык булырга тиеш кешеләргә. Бармы синең дер топ 5 иҗади кешеләргә карарга кирәк дигән кино? Кино имам. Әйе. Сериалда булган. Ой. Менә минем кеше хәтерәйме, мин кешемегез, знак зодиака буенча, минем хәтер кешенеке. Мин нәрсәдер карыйм, һәм мин аны онытам. Ну, мин аны карыйм, сюжетын онытмыйм, мин аның исемен онытам. Җыр тыңлыйм, җырның исемен истә калдырмыйм. Кино карыйм, киноның исемен истә калдырмыйм. Чөнки минем башта үземнең төрле уйлар йөри, төрле фикерләр. Мин аны онытам. Минем бар менә бер генә фильм башта калган, ул минем утырып, полуночное солнце дип атала. Ул бер ширли кыз турында. Ширли кыз, ул гитара да уйный инде, әлбәттә, шулай матур гына. Һәм аңа кояшка чыгарга ярамый. Бу үзенә бер егет очрата инде, ул егет белән аралар кояшка чыгалар. Моның ремиссия түгел, развитие, аның опухолының развитиесы китә һәм үлә. Шундай бик моңсу гына фильм, ләкин мен аны җылы-җылы карадым. Мин ике тапкыр гына карадым аны үз гомеремдә, ләкин ул минем башка шундый прям осадок булып утырып калды. Ә нинди мәгънә белән бу киноның? Нинди мәгънә? Егетләр белән йөрмә урамга чыкмы? Юк инде. Моның гомумән, белмим, мәгънәсе бәлки матур мәхәббәт турында гынадыр. Миңа ошый менә шундый романтик берәр кино карарга. Комедиялар яратам. Ә инде конкретно полуночное солнце алсак, анда менә шундый матур мәхәббәт, матур, саф, чиста мәхәббәт күренеше инде анда. Юк, мин киноларны караганда, мин уйлыйм, менә ниндидер анда мәгънә сулап инде авторлары име. И күп очракта без аны ул мәгънәне күреп бетермибез. Менә «Время» дигән кино менә бик спорлашкан бик кура юкмы? Джастин Тимберлейк уйнаганда. Һәм ул анда алар вакытлары, ну, киләчәк имештер ки, һәм кеше акча эшләми, вакыт эшли. Һәм син вакыт отрывок күргән бар. Әйе, вакытны эшлисең дә, син имештер ки, синең тормышың озыная. 25 яшьтә бөтен кеше туктап кала. Тәне инде 25 яшендә, әйе, эшләргә мөмкин 100 ел, 200 ел, ничек син эшлисең, шуңа да синең була инде. Һәм ул дустына вакытны урлап, дустына вакытны бушка бирә. Име? Һәм дусты аның шул вакытка ишеп лыгыр булып үле дусты.
Хәм шул була торып, шул кинода шундый моменты бар име. Хәм алар охырдан име Бонни Клад кебек, Робин Гуд кебек урлыйлар да име вакытны, хәм бүтән кеше тора башлыйлар бу вакытны. Мен син бит инде дустыңда күрдең, алай эшләргә ярамый. Кеше ул әйберне үзе охшаш деп, вакытны эшләп алмаса, уланы тесен сигә сорып итәчәк. Дип аңлатам. Мен шулай дип аңладым аны, име? Ә калганнар шундый әйбәт, алар Робин Гуд, алар бирәләр вакыт. Төрле кеше төрлечә уйлый. Төрле кеше бер төрле сюжетны кеше төрлечә үзенчә аңларга мөмкин, чөнки ничә кеше шуның кадәр фикер. Һәм это нормально, ул бу нормаль күренеш, минем уйлавымча. Ә мин исә кино караганда, вот соңгы арада күрә башладым, үземдә күзәтә башладым. Мин сюжетын да карыйм аның, әмма ләкин сюжетына аның кадәр внимание таләп итмим. Күбрәк мин карыйм раскадровкаларын. Мин карыйм кадрның матурлыгын, мин карыйм андагы цвет деформация. Мин карыйм цвет корны, мин карыйм ничек аларында кадрны выстраивать итәләр. Аннары уйлыйм, әйтәм, болар моның кадәр кешене куян таптылар микән, менә шушы кадрда именно шуның кадәр кешене җыер өчен. Аларны җыеп, аларны киендерер өчен, әйтәм, менә ничек менә шушы постановкалар өчен. Син үзең кинода төшәсең киләме? Әлбәттә, бәлки, киләчәктә. Хәзерге вакытта ул минем төп максат түгел. Минем хәзер төп максат артист булу, җырларны чыгару һәм җырларны кешегә җиткерү. Мин просто үзем вакытында Мәскәүдә яшәгәндә, мин массовкада йөри идем еш. Һәм анда ике режиссер эшли, минимум. Берсе төп геройлар белән, берсе массовка геройлар белән бергә эшли. Шунысы да кызык, менә шундый система килеп эләгәсендә, син оңлый башлыйсың, менә шуннан да ничә чаклы эш эшләнеде, без ахырда бу кадрны күрсен өчен. Бер генә кадрда әлеңчә кеше менә шуны мең тапкыр төшергәннән соң гына менә шул бер кадрны калдырганнар дигән әйберне аңлагачтын. Әлбәттә, мин дә просто все деформация, мин дә шулай карыйм. Мин әйтәм, күптән түгел сөйләшкән ик кем белән әлек сөйләштек, не важно. Кемдә дигән подкастка баш уже каткан. Һәм минең әйткәнем, мин массовкада булган кешеләргә карарга яратам. Чөнки үзем массовкага булгачтын, әйме? Мин төп геройга карайм, массовка дөресләргә караштырасын. Дөрес уйныйм икән. Мен сәт турында әдәп авызны ачып тора кирәк. Сөйләшергә кычкырып сөйләшергә ярамый. Син авызны чешеп утырасың. Әйтәм, бұлар нәрсә турында сөйләшәм икән менә бу. Алар анда утыралар икән, карале менә бу кофе бирәк тәмле, әйме, бүген кояш шундый бу. Әйе, ә бу инде 15-нче, 20-нче дубль булырга мөмкин. Син нәкъ шундый кулларын чип күтәргән син икән, бер тапкыр шул кайберне шәешкән син икән, шундый утырга тиешсең. Чөнки монтаж ясаганда син дә эләгәсең кадрга. Шуннан да кызык, мин теге үзем шул фильмография эчендә бик йөзеп йөрмәсәм дә, миңа ничектер менә үзем блогер буларак, мин исә инде кечкенә генә кыска гына вертикаль роликлар үзем эшлим. Шул барам, капката анда нәрсәләр редактор алып барам. Һәм шулай үзен редактировать иткәчтен барыбер кызык бит инде кешенең ничек эшләгәнен карарга. Шуңа күрә профдеформация булса да, ну кызык менә карарга. Бу нормальный профдеформация, андай бер булырга тиеш, ул кызык. Ләкин чыннан да менә бер мизгел татфакта укыганда әдәбияттагы бүтән әсәрләрне безгә әйтәләр инде. Менә автор булай дип әйтергә теләгән, исен китапларны укый алмыйсың. Тыя сюжетын гына укып. Син уйлыйсың, ә нәрсәгә бу геройны керткән ул? Ә нигә геройны мандый? Вот нәрсәгә укыгына инде тынычкына. И шулай кинолар белән дә, шул киноларга да күчә башлый ул бер мизгел. Кайчандыр булса да, барыбер шундый яхшы кино була торып, или китап, онтылып, рәхәтләнеп, карарлык булсын ие дип иштен генә уйлыйм мин. Менә шу онтылып теге... Минем дә шуның да бик сирәк менә шулай. Истә башта кала торган җырлар, башта кала торган шигырьләр, кинолар алар бик аз. Калсалар да, миңа көне буена уйлап йөрергә кирәк, хәтерне кире кайтарырга, ул фильмнарны искә төшерер өчен миңа көне буена уйлап йөрергә кирәк. Мин шәһәр хәзерге вакытта шулай шундый проблема ул, чөнки бик күп кино, бик күп сериаллар чыга, һәм без аларны рәхәтләнеп карыйбыз да, мин язып бара башладым. Язып бармасаң, чыннан да, сен андый уйлар бар иде түге элек мектепте укыгандагы сымак, башта литературадан укыйсың ниндидер әсәр, аннары инде аның краткий содержаниесын язасың, авторларын язасың, аның нинди геройлары булганын да шуларны язып чыга идек, безнең шулай дәфтәр алып бара идек. Ул вакытта, ну, менә хәзер язып барсаң да, ул бит барыбер онытылачак. Ну, мин үзем өчен әйтәм, мин аны барын онытачакмын, язып барсаң да. Аннары кире шулай кирип-кирип карамасаң гына шул дәфтәргә. Бу, ну, шу потреблять ите торган шыр инде менә шуннан да кыска видеоларны карап баш кота бит инде шуннан да психологлар әйтә вот 10 минут карыйсың ул кыска видеоларны 3-4 видео алдан нәрсә булды сөйләй дип сорасалар исеңә төшермисең син төшерә алмыйсың исеңә ә син кара ә син утырасың аны монтажлап редакторлап в цветокоррекциялар ясаган буласың ул видеоңа ә аудитория Аны менә байтырып җибәрә. Хәзер бөтенесе дә кешенең каравы өчен, бөтенесе дә ничек дип әйтим, соревнуются татарча тагын мин сүзне. Алар барыбер
кішінің иқтибарын жәлеп ету үшін олар нәрсеге нәшілемейлер қазір. Ең қымбат валюта ол кішінің иқтибарын жәлеп ету, әлбетте. Сен өзің кейфің түсе ме просмотрлар жиылмаса, қораулар болмаса? Соңғы арада жоқ, чөнки мен қазір оңладым алгоритмдардың нешеге ішілегенін. Әгер де сілеп жіберәлі нешеген алгоритмдар ішілей. Әлбетте күн сойын ішірге керек, качественно түшірге керек. Качественно түшірге керек дейлер қойбір кішілер, қойбірлер мен шайтырып сена қошына басалар да, үскен атпесе азып қойалар да, аларын қа миллионға өте. Аңа да бейт, бары бір нешектер мұңсулуаны болмай. Барыбір олға табатын ішлейсің, әгер де бұл видео кірмеген еткен, мен қазір видеоларға қоймым, мен зор ставкалар қоймайым. Мен әселен, мен бір видео, нейдір снипет шығардым, өзімнің видеороликіні шығардым, ха, мен ойлап отырмайым, айтам, мұнда 10 мың просмотр хотя бы болыр мекен, 10 мың қораушы болыр мекен, деп ойлап отырмайым, ең, просто мен аны кіртем, әйінде аннары бір неше ой ішінде, сені қорайсың, неше ғаның өсемі, өсіш бар ма, өсіш жоқ ма, әгер де өсіш болмаса, бұл зор проблема түгіл. Мен де өзім үшін ойлап қоям, бұл сенің тұрмышыңда ең зор проблема түгіл. Бар башқа иқтибарыңды екінші жерге жібер, маңа қорама барса да яқшы болар. Демек, сен қазіргі уақытта мына стриминг дейсің, мен айда етер, сенға керек стриминг сұрға, стримнар сұрға деп әйттейлер мен айымы. Мен өзімді ән тұрында ойлағаным бар, әлбетті. Неше ға сен уақыт табасың? Ол бетіне менім үшін ең ауыры 2-3 сағат, неше бір неше сағат отыра керек тұранда ол стримді. Мен ұзақ отырмаймын, отырсам максимум 2-3 сағат нәсіне ішілі. 2-3 сағат отырасың. Көп. Отынаған ше? Ал білесің мен, менің үшін ол радиода отырғансың ма? Менің қозанға әлі күшіне башылағандағына қиял бар еді радиоға ішке кіреге. Мен де Зүлфия Динуровқа да жазып қорадым, аның номерін әлі қойлардан табып, мәйтәм, сәнім сіз мәйтәм, сізге кірсем бұла ма? Әйе, типа, ол меға нендедір номер жіберді кімді кіндір? Ол бұйға жаздым, мәйтәм, сізге кірсем бұла ма? Әйе, әлбетте келіп қора кастингқа деп, жаздырып қора өзінің тауышыны, анар енді ойларбыз сені қолдырған ма, жоқ ма? Мен үшінде қиял бар еді болашақтан, өзім шешірге ұратқаштын. Хам шой тұрып, ол кастингқа мен әлбетте бармадым, ол менің шуайын шықтыр қолды. Әлбетті. Неше кіші орасындан шығып, мен да бармай қолдым. Әйінде стримнар башланғаштын, мен бары бір анда нешіктір рәхәтімен шой ошып қоясың, хам радио ол барғансың мақ, еміш тәл сенің өзіңнің канал. Сен да керей екен, жырлар құшасың, өзің нендейін тілейсің, керей екен, өзің жырлайсың, керей екен, сөйлесіп отырасың, күн арасында нәрсе болды, кішіден сұраштырасың, аларың нәрсе болды. Орыс тілінде алып барасың? Инглиз тілінде. Инглиз тілінде? Жақсы білесің, қасиет шерлік. Ну, бик жақсы деп айтпас едім, ләкин элементарный кіші білен сөйлесерлік, мен сөйлесе аламын. Әгер де сен маған қазір бір ауыр сөз берсең, мен оны тәржіме ете аламын деп, мен оны вряд ли смогу перевести. Ләкин мен шулай кішілер білен сөйлесемін, оралашам. Қойсы бірде сені үйреттілер инглисше, сен өзің үйрендің ме? Инглис тілін мектепте үйрендім, ауылда оқығанда яратып оқыдым, ләкин анда бик яхшы оқымайдыр мен инглиз тілінде. Әйінде 8-ші класқа көшкештен, Ғалия Қош есіміндегі 84-ші лицейға көшінгештен, анда инглиз тілі ол углубленно етіп үйренілейді. Анда мен бікті ашаттым инглиз тілін. Бик яхшы білмәсем де, біздің Светлана Файсаловна есімді оқытышы бар еді. Онда бір жігітке, Ниной ғына деп айтады, жой тұрып, бізге де шулай оқ. Ниной, учи, шле, давай уқы, шуай тұрып уқытты бұл бізіні. 2 ел ішінде мен инглиз тілін білмеймін, тігі олдағы 7 ел уқымаған сымақ уқыдым 2 ел ішінде, шындың ұшаттым. Анар медиалеге көшкештін, медицинның күлетіне кіргештін, біраз ғана ұнтып жібердім, шынки анда бары бір... Анда латин тілін үйренері керек. Анда латин тілінде, анда инглиз тілінде вообще кіші қорамайды. Вот, анда біраз ұнытым, мен де анар тиктокқа шыққаштым, бары кіші білен сөйлеше, бары бір шуай қызық болып кетті. Әбітәлі, сен өзіңнен алып барасың, а бар еще батыл деген әйбір. Батыл? Батыл. Кіші білен батыл олып барасың. Кімге көбірек подарок жіберелер түнгіне емішті. Ика кошка шығашылы. Сенің фанатларығыз енді аларғының батыл олып бұл. Әйе. Шынан екенде, әйе, фанатларының батыл болып шыға. Сен шында отырасың, анда кіре Австралиядан кішілер, кіре Америкадан кішілер, кіре. Алар бет ұрша білмейлер. Алар сен білен инглише сөйлесіп кетелер. Бетем, әкірінірек, пожалуйста, әкірінірек. Шуай тұрып, сөйлеше біз, үйрене біз түрлі сөздеріне. Ол видео шыға, кіші шыға видеода, не мен? Әйе. Ол сіме сөйше башылай. Әйе. Шын күмілі әйткенде, мен инглиз тілінде сөйше олам, инглиз тілін үйренген кішілер білен. Не носители. Кім олар бен ұрраға, әйе. Кім енді шын күшін, аларының native language, алар білен ұрраға, аларының сүйі башласалар. Аларға бір-бір-бір-бір. Ол біздің тотар тілісі бар. Мәселен, сен рус тілінде сөйлешкен кіші, онда тотарша сөйлешсең, мен шой тез еттіріп, ол бізді тоже аңламай. Мен біз примерін аларын, нәк шылай аңлаймыз. Сен неше қорайсың юрауларға, Олия? Юрауларға. Сен мен қазір... Гадание. Гадание. Рахмет айтып өмеш.
Так, гадание, білмейм. Менің бір қошымда гадать еткенлері юқ. Қолдама енді. Шыннан да. Шыннан. Қыздар білен карт салу. А, тұқта, бар. Таро. Эй, менің білесім ол қой оқыты шанам. Әгер де мен ашамаған әйбір әйтселер, менің ашаным. Мен әқылы. Яқшы болғанда шанам, яқшы болғанда. Шулай, біне, нәрселері знаки зодиак, алар білен да шулай оқ. Сенларға өзіңе керек болғанда шанасың, өзіңе керек мәсе ек. Біз қазір сенің білен юрибіз. Яңи мюзикті сен білесің, де ол бік яқшы лейбл, анда түрлі артистлар, жыршылар бар. Хәм мен сенға 5 түрлі жыр беремейме сойлап оларға. Хәм сен шыннан сойлаған жырдан вақытын әйтесің де, неченші минут, неченші секунд, хәм ұл сөздер білен башланған юллар ендейме, сенға знак болашақ, жауап болашақ сені сұрауыңа. 5 жыр. Йок, бірчернің асайыпсың. Но башта сұрауын бұл ратишнің. Неде сұрау беребіз біз қазір Yummy Music лейблларының артистларына? Yummy Music лейблы... Так, давай. Қазір өлім, әйде айтып қорық, мен Татарстанда өзімнің тұңлаушыларының табу аламмы? Топтым бұт енді. Ну, мен ар топтым. Қазір топта дұрыс етіп формулер бөтірек керек демек. Көбірек керек, көбірек. Тауғында танылғанырақ болыр үшін, мен ғанерсе әшерге керек. Яр, дик яхшы. Киттік. Сойла боласын қай бір жырны. Усал білен Малси Мюзикның Фида деген жыры. Ешлер тілі қытырырға Ильгиз, Алсухам, Койнар. Қалямшігім Фәузие. Шунды рәхәт Айрат Хайрулин. Хәм жиберме Ильгиз, Сейт Алур, Кейру, хәм Зәліне. Әлі екенші жырны. Ешлер тілі қытырырға? Әйе. Ну, ешлер тілі қытырырға. Мұна уже есімі ұшады, аның білесің. Вообще, қытышқыш есімі. Супер. Бара, мұнда еме Қойнар, Ильгиз хәм Алсу 3 минутта 18 секунд қытыралар. Хазір тайминг сөйлей біз. Эйе, сенға керек сөйларға 3 минутта 18-де қойсы моментынан. Хазір сөйлей маңда проигрыш болашақ сөзсіз. Бұда бит, бұда бит жауап. Бір нәрседе шынына барсыда яқшайым. Демек, әйде шап қорек. Хазір бірде четный цифрлар нәртмейм мен? Білесі мен, мен шынды еш юраулар шынды мен, екіші өзін шынды индивидуал деп соны. Кішілер, подписчиктар мені, шын күлемін мен. Алар ғыл бір түрлі сонлар әйтелер. Сізде бошылы әйтес. Өйде, мен қазір ұлап табам, шынды қсейір сон. Мен айынды кіші, 7-4 кіші шынды сонлар әйткен болашақ. Ұлап қора, 2-сілік бетлік кітаплар, да, юрайым мен еме. Анда юлында әйтірек керек бітеді. 77-ші бет, 77-ші юл. Яратқан сонлар әйі жиде. Ол кете 13. 13? 13. Не, Икеде нолеш, мусон. Икеде нолеш, милаши. Ведь я уже сильно шагаш, ведь дышат. Иде, Олиеге тоналар, котанда кубрек тоналар, ишин ништерге кирек. Олие Нурга. Артист буларак, эй. Эй, Олие Нурга. Давай. Мен керек расшифровка. Көні бойы ояқ. Короче. Бізге табақта секірерге. Менға табақта секірерге керек. Әймен? Сен шыла табақта секіресің де бейді. Бір тоқтаусыз. Бір тоқтаусыз. Күні-түні. Демек, дәуам етеміз. Үш бұларға тиеш. Шынан да Ильхан бұларға тиеш. Бүтін яқтан да сен нәсі тілейсің, нәсі көресің. Шуңа әйі деп жауап бере керек. Сен нәр... Ашыда шо еші, опам менім шо еші, мен де шо ешім қазір әлді. Нәрсе болса да әйтселер де әйе деп жауап берес. Мұнда барасың ма? Әйе. Мұнышысың ма? Әйе. Хәм бір қошанда оқшасын сұрама. Деп әйтедірі әйті. Керек болса, аннан сын оқшағына түгіл, геншей бір кедешек сенға ұлияқтан деп. Шыма көре мен айтам, боласың ма, олып барасың ма, мен тұтыршы ешім? Әйе. Мұнда барасың ма? Әйе. Мәсін Илья сөзі, сен қойсы картыңа оқша жіберіге деп өзім. Мұның үшін түрілердем не әлі? Ұғым, сен дұрыс әйтесің, бұтын мүмкінліклерге әйе деп әйтірге керек. Бек мотор, бек мотор сөзілер. Алтын сөзілер. Алтын сөзі шынан да шынан көрі, мен сен әбіп тілейм. Олия Нур, нұрланып. Нұрларыны шәшірге бұтын сөзі. Біздің аудитория көбісі бәлкі білмейдір сені, шынки сіздің біздің аудитория шынан да тіге. Олырақ бұлырға мүмкін. Мен әлі еңа. Мен әлі еңа күші. Йоқ, сеншінан да көпшін көлін әйткенде, сенінді бік көп болдың сәхнеде, қозанылар бәлкей біледір енді сені. Мүшін кішін зұр-зұр нендейдір сәхнеде, нендер бейремлерде шығышы садың.
исте қалырлығы етіп. Шоң күрі білушілер бұлырға тиеш. Лекі мен біздің аудитор ұшынды икенші өзге. Алар біз білген кішілеріні, алар жа, бұ кім сон, дейме, оптырамасынлар, деп үміттейме. Бұне бұ подкастына қора бітіргештін, сенің жырларыңын плейлистқа қушып, рәхаттеніп, аларын тыңлап. Амин, амин, шулай болсын, менің жырларына тыңлағыз, менің бірен бірге бірге бұлқында болығыз. Зор рахмет сіңа, шынан да бік рахат кіне сүйлесіп отырдық, мен бік тәуші алдым бұл диалог. Да, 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 мен айқамландырдың, мен стримерші боласым керек кетті. Ура! Мені кішілер бұла бі түрлі емі, бұла кішілер комфортик, бұла не өчін, мен сен комфортик кіші. Мені блондинкалар сымағы әткен, сен комфортик. Мен нормис, комфортик, тюбик, имба, кавальску. Бұл ешілер сленгінда, мен әлі ешілер тоже нейді. Но сен шын ада сен ұшыл бұғыннан бетейін, шыл аларын білен бір дұлқында бұларға тиешсен, сен аларын алар әйткен сөздеріні сен ең бірінші оңылап біліп, бізге жеткірге тиешсен. Татарша нормис тұрында жүр. Әлбетті, біз күтіп қолабыз, кеме? Зұр рахмет, зұр рахмет. Алла рахмет. Қойнатма.